Ru Semson Sing Ingti akumlin keparjapponji aphan Hidipi Borjan KCS Zone asai hem hongjai along EM Surjya Rongphar nanghumrisi adim aklong langpon. Pini niphai throksi arni Phre chiklo 21 nong Borjan constituency angkang Hidipi hithi adunghet Borjan KCS asai hem along EM Surjya Rongphar nanghumrisi Semson Sing Ingti akumlin keparjapponji aphan adim aklong langponsi adim jongpon. EM Surjya Rongphar nangkahumri along kachetongdun Borjan KCS Zone ameiphu Jonasing Teron lapen chunbang Jonasing Tokbi lapen VDC Chairman Sonaram Singnar, Food and Civil Supply Board Chairman Philip Teron, Borjan Development Committee meiphu Chris Rongphar, CEM Lifetime Achievement kelong abangphu Mongol Sing Kathar lapen man kedo kethe keding atum chetongdun rinti. Bangso akumlin keparjapponji aphan EM Surjya Rongphar lapen Borjan Jutang Havar Amei pen chingki chethantang ateng pen pini adim aklong nanghumrisi adim tame langsi jongponlo. Lapen chedon sarsi Borjan KCS asai hem along klam alongsi adim jongpon pamelo. Lapen akumlin tame selambom. Akumlin kaselam kapangtuipon lake 10 feet pusi nangpachinidun. Lapen boundary wall tame selamponji pusi EM Surjya Rongphar ningjepon. Labangso akumlin Thangthang achiklo 2026 asengkan alangliphan chikimo arnisi labangso akumlin ingpuponji pusi ningjeponthu. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum penang an dolo sita lapuson kamathapon ave. Non BJP a-government kachari along CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kemesen asai kamathapon thek apot choro parpiklo lapen EM Surjya Rongphar Borjan aphan kachingthur amo lapen alil alon donangji pu kaike kabor-i aning keme chepaduk thek apot choro nangji ning ingsampik pusi Borjan Jutang Havar Amei atum pen kachoro tame pajirpon. Borjan pen Harsing Teron report, News Fast Karbi Anglong. Pini dak Borjan Havar Amei Karbi Jutang Asong pen chenglo dak Borjan Havar along kethe keding man pen kedo atum pen atum si kachingvai dolo dak Semson Sing Ingti akumlin, Ru Semson Sing Ingti akumlin parjap nang pu kachingvai mek dolo, lasi adim kelanglo. Lasi akumlin semar-ik bomlo non, tang te chotlang. Tame tang daprang ko laso aphan si ko, laso parjap adim apo adim si non adim kangvailo. Te alang kithi arni kachikimo, mo Thangthang achiklo, so kachetong manchit si dak kangpu aphan si kachesik meklo, laso aphan si nelo. Lalo ilitum kadokave chinilo, Semson Sing Ingti ke, Ru Semson Sing Ingti abang ke Karbi akhei, mane Karbi Anglong apo lo, ilitum hoklo. Itum alangphan kachikimo, nohok kachikimo-et ason pen lo, alangli kithi ahut arni ahut ason pulote itum milur kekei. So abang ke pado do-olo. Tame komane adim pu hala photo frame nungkok. Asonsi pinchong chot eti pusi dak abang ke kumlin binong le semar nangpo, so aphansi dilo chingvailo. So angthek dolo pulote tovarpi kedam mat kevang atum theklongpo, Semson Sing Ingti. Ansi je mane kumlin theklonglo pide arjupo komat kopi ma pu. He itum ke chini ta helo. Chini atum si konglo tame chini atum dolang. Lake mane bazar ta kedo adim si bang bang atum mane chinilongpo komat aphan ma pu. So aphansi no te. Itum ke-ongdung Karbi Anglong lo tok anus tame Semson Sing Ingti akumlin ke separjap ke kenangsot. Yo laso aphan pen lo, laso aphan masi dak pini si kachesik mek dolo. Laso aphan chot pini ma. Pastor la Semson Sing Ingti laso ate chuke ko-an dak padingji sir? Non kesemar ke ajon keding feet 10 nangji pusi hala kaselam vek abang nangpulo. Nelitum ke pachichaji pusi matha, office tame alang pulo, kelang alom dojo nangji pute feet 10 nangvekji. Lasi feet 10 dolo, ako non hala kepadong adim ako feet 5 bak pangtui nangji. Si ingtui o thi o an pin pu bon neli kachini ateng pu tangte feet 10 ke lun chini em te ko-an ma itum monit ke kapha ke feet 5 ra chitim ansi dodo, tame non ke laso chitim laso seder an ding nangkokpo. Ke la-an kethe si keme pusi alang pu. Ke selam ver ta un-e ta isi do ako konane alang ketheklong dolo la keselam ver abang. Konane asap o parjap chok, mane kechung krengpi, son pu parjap hok, son ahir asang abade titi. Ahir asang ta do nangji, alon do nangji, lalo pulotangte mesen pu alamthe pensi la pangtui. Alangli kai a-period, alangli non EM mandet pen. nelitum hala dak Borjan mate Hidipi along laso Karbi asin sap ilitum ko-an aningkan pen lone sitame ilitum Karbi Anglong District Council alongdet pen sitame laso asin sap ilitum pini theklonglelang. Lasi laso asin sap abangke Semson Sing Ingti ke Karbi Anglong District Council nangkepalongpi tekang cheng pu abang pu hoksi ilitum EM Surjya Rongphar abang mathalo, nihang nathu ilitum Karbi akhei atum nokbi pen chenglok, kethek eri pen chenglok, longri longpat pen kachepaduk kita ilitum laso asin sap ilitum theklongle. Lasi laso asin sap ketheklongle pen alangli kamatha parsik si pini arni an alangli ilitum along iru Semson Sing Ingti Karbi Anglong District nangkevanpi cheng. Laso apharman aphan pini Borjan angkang mate Hidipi along ilitum aphan long-e nangsonsi si, laso long-e kasonsi dak iji pu a ladak adim aklong nangkelang. Lasi laso adim aklong nangkelang nelitum havar amei do-an lapen dak rong asar rup asar lapen ke man peng kedo atum an chetongdunlo. Lasi laso nang-epi alamthe abang nelitum Borjan arat neli maiphu pu alam chat kali. Borjan arat nelitum ladak Hidipi alongri kethe keding kedo-an abang ke nelitum ke alangliphan laso abang ke.